Jika esok aku mati, kenanglah aku lewat tulisan-tulisan ini. Memang tak seberapa indah, namun semoga dengan membacanya bisa menjadi penawar rindumu dari waktu ke waktu. Jika esok aku tiada, kenanglah aku lewat suara-suara itu. Suara yang tak seberapa merdu, namun semoga dengan mendengar lantunan musikalisasiku, kau akan merasa bahwa aku tetap hidup sampai kapanpun. Cinta, pipiku tak pernah kering sejak tahu ada makhluk tak kasat mata mendiami tubuhku. Tapi jika harus berbagi risau denganmu, aku tak mampu, sebab aku belum siap melihat air matamu jatuh karenaku.